My people, kasala don burst like this. The matter don get leg. E don, na this one dem dey say wahala don tie wrapper, don wear gele, come wear cock shoe put. We come answer say, wahala, trouble, where you dey go? Wahala say, as we see am so, na Paul Okoye place im dey go. P Square. Una remember when P Square matter came out last 2 years, say the wife has been separated from Paul Okoye. Then come and come debunk am. Sotey Paul Okoye even went to visit the family in abroad. They were showing us where he went to visit the children in their schools. So they say bloggers dey lie. Na him o, everybody rest. Right now, as I dey talk to you, Gistlover don bring the matter come out again, everywhere don burst. The letter wey they take the divorce for court don reach Gistlover headquarter. In fact, let me write the way Gistlover even write am. Gistlover say Paul of P Square don go compile all him husband side chicks message, use am come do evidence for court o. Yam pepper scatter. She also talk am for court say the husband dey knack their house help too. Chai! And the day wey him catch them, na that day him husband throw him out of the house. Wo, long story short, matter sha don dey court like this. I no know say dem dey use side chick message as evidence for court o. Oya, all the housewives begin dey pile up the message. It might be useful someday. The one wey come funny me pass na that girl wey talk say P Square forget him wristwatch again. Oga go knack, tey him go forget wristwatch. This matter get as e be o. Sotey the guy knack knack, he forget to put back the wristwatch. Na be say house help now come sabi the business pass madam. This brings us to the topic of the day. What is going on with our celebrity and their marriage? What is going on? This month of June, now wow, the month of June, we say you were too hot. Now July, July come be like say July na senior brother to June. Oh boy, July, take am easy o, because the way this celebrity marriage is just dey go, we no understand anything again. So my people, the gist be say their matter is in the court. Invariably, the wife has been compiling text messages from all the girlfriends, side chick, side hen, whatever una wan call am, from the husband phone. So if you just see the thing, e dey snap and dey keep am, dey snap and dey keep am. So they use that as evidence in the court. Now, wow, this man do sotey he was now knacking his own house help. Chai! Now this kind house help, madam go say, "Wash cloth before I come." Madam go come, no go wash cloth. Madam go talk, chat, chat, you go dey look madam, duh. When be say you and na dey carry the same load. Na wow. But I come see comment for Gistlover page. All these people, they are not nice at all. They are just saying, men like women that are submissive, women that sees the men like their God, their master, you know, this kind master-slave relationship. Men dey like am. So that is why these men will go so low to their house help. But it's really bad. What about if it's the other way around? How would you feel as a man? Eh? Wetin you no like for your body, why you doing it to somebody? It's really not fair. You are even doing it outside. It's not bad enough. You have to now bring your dirty heart to the house so that madam go dey talk to the house help. Na wahala. You are even taking a risk. This is house girl that is making your food. This house girl fit think say, "Oh, na here my life wan pass better." Kpai madam, kpai the whole children. Think say you go even marry and poof at the end of the day. No know say you just dey use am dey catch cruise. So it is very risky when oga dey sleep with house help. Make una take am easy. Make una dey learn to dey even dey put this una John Thomas inside una trouser. Eh? Na wow. So make I read the matter as e take dey for court. In fact, I no fit read that. This one too long. I go just post am for now. Make una see am say this is a petition. The matter dey for Abuja High Court. E say amended notice of petition to Paul Noso Okoye of blah, blah, blah. Now they cover the address. Review Estate, Ikoyi, Lagos. So I will also put it there so that you guys can read it. So this is not funny anymore. I always say there is no smoke without fire. This news go come out. Na so dem go come run debunk the thing. But at the end of the day, if e too take 2 years, the whole matter go, because truth is always truth. Truth is constant. Truth no dey go anywhere. Truth stand in where e stand gidigba. Na lie go dey run, try to cover, go dey do photo shoot, blah, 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 do this one, do that one. But at the end of the day, go still burst out. And when e go burst out, e go come embarrass you. Is this not the same Okoye that was wishing for his own brother's marriage to crash because say the woman no be Igbo? You know me, anywhere you find love, anywhere you find love, you fit marry, you fit be Igbo man, you go marry Igbo woman, your marriage no go last. Shebi e don happen to you now. But your own twin brother wey marry Yoruba woman wey be half caste, her marriage is still fine. So anywhere you find love, you take am like that. Gone are those days when Igbo men go say, no, if no be Igbo woman, no be Igbo woman. They will not accept the children of an outsider. Eh, really? Na who do well? Na how far, no be how far and how well e different, eh? So gone are those days, all those tribalism thing. Forget, na where you find peace. Na marriage wey dey go break you. Na woman wey go take care of your home. A woman that has your back, na you go go for. You know, devil is always after a peaceful marriage. And today, the twin brothers' marriage is still there. And see your own don crumble. That is why shame no even let the two of them come and say marriage don scatter. The thing don scatter since 2 years. You were even doing the thing. Eh? They say na wondering gbola na im cause their own. To the extent you can't even dey do am, and they say they disrespect this wife. So guys, I say make I come give una the latest aproko wey dey on board. I don't know what is going on with our celebrities. So make una dey pray. Let's all join our hands in prayer for our celebrity. Let their marriage work. There is one big one wey I dey gather. I will do am maybe tomorrow. I never get time to do am. Now this our billionaire mistress wey dey take people husband. Make I no give una expo. I will do it tomorrow by the grace of God. So guys, let me leave you. Please, if you have not subscribed to my channel, please just help your girl by subscribing and hit that notification bell so that each time I upload a video, you'll be first to get notified. I still remain your girl, Julian's Gist. I bet like the video and share the video to promote your girl. Bye for now. See you guys on my next video.